Belfita Tau leilo ia o abele la Milo milo sia o ingalu fati o ma Lo mataie o lo famai lau fo lau ma O le sawa le fili ua le alofia Le tele o toa, tele o sale o le petia Yesu e a whaio a une na e fili filia Tau tai mai pēr no a nganga paia Yesu e talia mai la une ta talo Aya wale faya lo loto au lo fina ngalo Aya au mai la au na ya la me loto mawalalo Yo sao tuai lo mano Oh Yesu e talia mai la une ta talo Faya lo loto au lo fina ngalo Ia au mai la au na ya la me loto mawalalo yo sao tuai lo mano Solo per la un'eva ai Il tuo telefono fa solo mai E ma ligi le muaio nei noi mata Yesu e o lo mana le walai Le walai nei la un'ei tatalo Lo mataia ia whamua mua pelo fina ngalo A ia tuma pelo nei whaatau waa Ai fo ia tu le viinga I lo sua wha Yesu e talia mai la une tatalo Wale faya lo loto lo fina ngalo Fina ngalo Ya mai la au na ya la le loto mawalalo Mawalalo yo sao tuai lo malo Oh Yesu e talia mai la une tatalo Wale faya lo loto lo fina ngalo Maya te au ya lo le loto mawalalo Eina yo sao tuai lo malo Oh Yesu e talia mai la une tatalo Oh Aya wale faya lo loto lo fina ngalo Belfita Tau leilo ia o abele la Milo sia o ingalu fati o ma Lo mataie o lo famai lau fo lau ma
le sawa le fili ua le alofia le tele o toa tele o sale ua le petia Yesu e a whaio a unei na e fili filia Tau tai mai pea no wanganga paia Yesu e talia mai la unei tatalo Ai wale faya lo loto au lo fina ngalo Ai au mai la au na ya la me loto ma walalo Yo sao tuai lo mano Oh Yesu e talia mai la unei tatalo Faya lo loto au lo fina ngalo Ia au mai la au na ya la me loto ma walalo yo sao tuai lo mano Solo per la unei vai Il totele lo va fa solo mai E ma digi le muano nei noi mata Yesu e o lo mana ne walai Le walai nei la unei tatalo Lo mataya ya mua pelo fina ngalo Ia tuma pelo nei fa tau va Ai fo ia tu le vinga I lo sua fa Yesu e talia mai la unei tatalo Wale faya lo loto lo fina ngalo Mai la au na ya la le loto ma walalo yo sao tuai lo malo Oh Yesu e talia mai la une tatalo Wale faya lo loto lo fina ngalo Maya te au ya la le loto ma walalo Eina yo sao tuai lo mano Oh Yesu e talia mai la une tatalo Ai wale faya lo loto au lo fina ngalo Ia, vi ele tua le nei tai hao mātango fie. Tai hao fo iwa saunia ma tāpena ina ele lei mo tātou. Ia e whamalu luat foi o na ua. Tuai le titi atu tātou porkalam. Ia o tau mo whai ngā le filia. E tau tāo fiofia ina ia awane I whaasawina pe whaataunuina tātou porkalame. Ia e whaatai I le tua ilo nā lofa ngalelei. Ia o lo so sonia I me uma. El tonu le ala whaina le lo fina ngalo. Ia au le whaatai silisili. Ia ono o tātou whailoa I lumo o nuu, e leo tua o nuu. Ia ono le alofa ma le anga le lei o le lei. Alau tai ina se tātou se stalo. Ia on amatai leo le tātou whaasoa le lei tai au. Ta maa e tō maulama ia te oe le vi inga. O le mātou whaaftahi, o le mātou whaamanu. Aftai fo I lo tali whaaliali.
ma tau fai ngā fili e wha la velave. Ia e sei la fia e te le tu la fo ina i mātou, whaftai lo manu malo, u mātou manu malo ai. Ia e tu mau pēr i ante oe le vi inga. Pāla au lau wha au unga nganga pa ia, i mea whai ngā nuenga. Usai e mane mātou por kalame le nei tai au. Whaamanuia i le whanongo lau whanau, i ai lau whaau unga. Whaamanuia foi lau ona, ia Michael Insinia ina, o fuanga o le nei por kalame tama. Ina ia maa walunga sau vi inga tama, ia mātou ngō fie foi mea oma mātou te whaia o nolo suafa. Mātou maua leo au whaamanianga, ia maa walunga ai sau vi inga tama. Whaamania mai lau fio, mātou whasoa, mātou por kalame le nei tai au, ia tū mau ia te oe le vi ingona o Yesu, amene, ma amene. Ia vi ia lea tū le nei tai au, i le suafa manu malo, Yesu Keriso, ia e whai ai au masui, ia o le au onanga le nei ia le Flow por Kingdom TV channel, ila na por kalame o le malu tai au, wha lea nganga, ia mātou te ofolofa mpatalo whatuei Samoa, e lava se meo e maua mai ai le nei au unanga, ia e whatalo whatu, ma lōle soifua, ma lōle langi mama, ia e mai se foi nei o tātou mātua mātutua, ia ma lōle soifua, ma lō foi le langi mama i le alofa, ma le anga le lei o le li. Amen. Whatalo whatu foi le tū maualunga, ma tu pa ia o le lau o le tala le lei o ai fo isunga i whawhengainga mo lātou whaletua i lea whata whaitaulanga ia ma lea whata whaitaulanga ia mā lori soifua lo fo i le langi mama mā lo fo i le tauatai ia ono le atua mo lona mā lo i lana wheau ma lana ngā nuenga ia ma awānia nganga i manu mā lo ina mo ia ma lona mā lo a talo whātou fo i le ainga o Keriso, e lava se meo e maua mai aine nei au unanga. Ma lori soifua, ma lori langi mama. I ia le li whaatalo whaatfoi. I uso matua whawhene e sunga foi whawhengainga. Lea o mafuta mai lungo le tātou a por kalame le nei tai ao. Ia ma lori soifua. Whaatalo whaatu ia te outou le suafa manu malo o Yesu Keriso. Le whangaloina nei uso au auna tunga le whawhengainga ia whiu whalitua ia whiua ba a selifiti ma le whalitua ia ana ia ma le kālesia i mouth Assemblies of God ia e mai se fōi le uso au auna ionga li nā tasi ia lale ma le whalitua ia li tasi whaatai tātou au unanga le nei tausanga ia mā walunga e pēa se vi inga o le li. Patalo whatfoi nei o mātua whale nganga, i toni Samoa Assemblies of God, e sunga i whawhengainga ia maiawa, ma whaltua i anu fōu, o nei o mātua mālolo, mālor, sunga i whawhengainga ia Pele, Pontia Pele, misi o mātu tina ia Pelila, a teitele ai lua titalo, a whataile lua tāpo inga, maua i pele mālosi, ia e whaongaina ai pele o langa mo ia, malona whina ngalo i lea tuo, ia ole, a pena o ne tua ngā nuenga, ia vi i ai le li. Halo whatua ilu se a Mike, ma le whatua i a Sarah, ma le no whaalo e mai se leo whai ngā nuenga i au kilani, tunga fo i whawhengai ngā whatua, ia o tātou nuti mea i lungo ngā ngānu pēr wale ea, ia i le por kalame a le Global Kingdom TV channel, ia vi ia le li. Amen. O le tātou tusi, pai tau i nei tae ao, ia ole a maua mai lea le tusi le apostolo Utah, ia e tusi fo, e tasi fo ile e fwai tau, ia fo tasi le mata aupu, ia ole tusi le a Utah. Amen. I la lau fai tau ina atu, le fai mua o le fai upo se folu, e fai matatu tusi fai tau, ia e fia whao ngā ina le tusi atoa mai le fai upo mua, ia se i o le fai upo e lua se folu ma le 5. Wa ua Utah o le au na Yesu Keriso o le uso foi o Iakopo o lau tusi le nei ie ua whaapayaina e le atua le tama ma leo ina Yesu Keriso
mabala awina ia whaateleina ia te o tau le alofa ma le manuia ia ma le anga le lei. E au pele o lo ua matua wha malos. E tusi atu ia te o tau i le wha o la tanga ua tutele. E tatau wai lava o na o tusi atu ia te o tau. Ia popo iatu ia te o tau wha malosi o na whinau mo le wha tua na tuina mai fantasi le au paia. A wā ua ane wha le ilonga o isi tangata. Ua lewa fo i ona mua i tūsia o i lātou i o i le nei lava wha sala. E wha le matau i lātou. Ua li ua i lātou le alofa tū nōlo tātou atua i le wha mata aitu. Mo ua lātou wha fiti i le alitas o le atua mo lo tātou wali o Yesu Keriso. O te fia wha manatu atu fo i ante o tau le mea no tau loa na mua. Na wha ola ina e le ali ile nu o ile nu o ai kupito ai muli ane. Ua wha matia e ia o e na le wha tua. O angelo fo i o e na le tā ofi lo lātou mamalu. A ua tuua i lātou le mea sa lātou tā lātou nofo ai. Ua tā ofia e ia i no tanga e wha vau i la lore pōngisa se i o i le wha masnonga o le aso tele. E pei o sotoma ma komoro ma aisa manga vangai ai o whaitaanga e pei o i lātou muli atu i nisi tino o lea ua tu mai ai i lātou e whai ma wha ilonga ua wha salaina i lātou le afi e wha mau. Wha pia fo i lava o ia tangata moi miti lātou te wha leanga le tino pa lātou tau wha i alii pa upuleanga i e ua mamalu. A Mikaeli o le angelu sili ina wala whinau maliti a Apollo na ia whinau le tino Mose wana le wha malosi o na lafo atu se upuleanga e wha sala i a te ia. Au wana wha pe atu ia o a i le ali i a te oe. A o ia tangata lātou te upuleanga i mea lātou te leiloa. Mea fo i e loa fua e i lātou. E pei o mea ola i leise mawhauwhau. Lātou te whaaleanga i a te i lātou i ia lama mea. Whamunia maile tō e tusa ma le whaitawina o la nā fionga. Ia fo i pēr ma tō mau i a te ia lona vi inga e whaama mau. Ia o le tātou o le tātou malu tai au whaaleanganga. Ia e pei o na iaile tātou whasoa le reitai au. A talo whātu fo inisio o uso ma tua whawhine au o na fo ia le atua e le ua mafuta mai le leitai au ma lore soifua ma lore langi mba ia whawhitai fo i lau komeni whawhitai fo i le whasoaina po le tufaina po le siaina o le tātou whasoa le leitai au ia manisi fo i o au nanga ia ma walunga i pēa le vi inga o le ali. Tari tonu foi ua mangaia lau ai ma le tino le nei tai hao. Amen. Ke le lo foi po to tonu o lo maota po lo fale. Ia po to tonu foi o fale ainga ma sani ai oi e tali ai lau malu tai hao fale tino ia vi ia le li o fa manianga o malam Al tātou malu tai hao whale anganga e whao puina whapea. O le oli o le tongi ola ie wa tongi ola ina. O le oli o le tongi ola ie wa tongi ola ina. E pe e whaai o ie le tusi o le apostolo Utah. O le fianga o le tongi ola, ia o tātou malama le tongi ola o Yesu Keriso, o ia o le tātou tongi ola. Ia oe wa tongi o laina. Ia o i lātou wa lātou talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. Ei ona whai mai eile Ioane mua whai presuma lua. I lātou uma o e ua el tonu ma whātua i a te ia. Ia ua matu ia i o lea manuia e vea i lātou ma whānaua lea tua. Amen. So oe la maa o le tangata ia o e ua tongi o laina,
le ngole tusi le ale apostolo yuta o le ave le au kerisiano e wa fa'olaina o i lātou wa lātou talia Iesu Keriso e whai mali i ma whaola. Amen. O lea lai ave iei le tusi o se tusi e wha malosi, ia o se tusi e toe wha manatu, ia o se tusi e toe timati, a wale o langa tautua, le o langa wha tuatua, le o langa talitonu. Taimi ia e whai mo fie ne yaso. O aso ia e le te o le tala tuspa ia o le whea ngai leo kerisiano ma pua ngā ona o le mau ia Iesu Keriso. O le lai ave ia le tusi i le au kerisiano tau tua nā ia tu mau to e mau sali i le whātua. E le ngata o le sāwanga o le kalesia o le au kerisiano. Ai ai fo i tangata ia e whai mai ai o atu whaale i longa e tonu o le maafutanga. Amen. E watu e wha e tineia ma tau ma whai e wha bai le wha tua o le au kerisiano. Au talitonu foi o se awa onga ma sto e wha manat foi a te i tantou. A wawa le lilo e lunga o penga ta wha i langi talitonunga. Whai mai foi nisi wale se toi tu. Whai mai foi nisi o mea whati a polo le kirisimasi o nei talitonunga ma nei mawhauwhaunga. Ea bea foi ma mea sa o ilisi mawhauwhau ma nisi manatu. Ai pe e wha pe nāle a ngāngo le tusi le la tātou mata atu iai. Ia e winga i le tātou wā maluta e au wha le nganga. O le tangata nei o Utah, ia e iei nesi o talitonunga po mawhauwhaunga au tūstala. E pei o Utah le antali o ale whaio. Ia ai mamafa le talitonunga o le au skola, ia mai lātou whaio e whauinga ina anma. Tala ina le loloto ma le tāua o hana fionga. O Utah lea o le tama Maria o le atali o Iosefa. Amen. Mataulia iai le whanau a Maria ma Iosefa. A ese ai Iesu Keriso o le tama paia. O le tama ele ia whaina ai se i tulou le tūtau pou o Maria. Le tama na tōn, pei o na tātou sauni atuai e whamana tuina lona whanau mai. Tango le tama o le tō mai le nganga paia na whaatino e le nganga paia lona whanau mai. Amen. Pei o na mabalo mai ai o le tusia Daniel o le maa na tōwhia na whapenana tā vale mai le maunga a ele i tōwhia ni lima. O lo tala noa le ngata o le ele ia whaina le tūtau pou o Maria se i tulo. A ele iai ni lima o li whaatosanga e whapena o na whaatali ai e pei o na masani ai le i le whanau whale natura. E iai a whaatosanga alfa tamatiti lea le se whaatosanga. O le nganga pa ia sa whai ma whaatosanga nate au mai al tamatiti. E ngā ta wai tamatiti lea o le tamatiti pa ia. A le whanau la Maria ma Iosefa o le tama o Iakopo. O le tama o aifo ia, o Utah. Utah lea. O Iose ma Simona. E toa whala le whanau a Iosefa Maria. I le tino le nei. Lela iai le tama lea o aifo ia. O Utah le ona tustala. O Iakopo foi le ta ua le au maia le tusia Iakopo. O le uso le o Utah pe o na whai mai ai. O le Utah o le uso o Iakopo. O tama ia i le tala anga. E le i totonu o le auto asfururua o le au o so o Iesu. Tau lia iei le taimina o le whai ale. Ngā duenga whata lai a Iesu e pa mai le moto tangata. Soli, pai lo tina mo uso iei fafo. De ma na o e fia whelua i mo oe. Ele i ai se talitonunga le tō lua le ne, Iakopo ma Utah.
fai la ua maso o Yesu. Ai whato atu la i mai a Iakopo ma yuta lea, ina ua maliu Yesu. To e fōlinga mai o le toa lua lea, tasi leo toa lua, e whaingoina o so o wha lilo, e pei o Nikodemo. Pei o le mena e leinga whaingoa le tamo o le winga o le ingoa le tamo Iakopo o le suitulanga. Pei o ila ua na suitulanga ia Yesu i stono o le mafutanga. Ina ua fio Yesu i le langi. A o le winga i o le ingoa yuta lea o le praise ia po le vi inga. O le vi inga i le atua. Lea la iei le tama le o yuta. E te maua i o i le matei o sfuru tolu. Pei upo lima le tala mai o le auso lea mo lato matua. Pa mai e lea o le antali e ale nei o le tufunga. E le o malia e ale ngolo na tina. O le tala noa ia Yesu. O na usa foi o Iakopo, ma Yose, ma Simona, ma Yuta la e ona tusi le tanto tala noa i le nei tai au. E te maua foi o ile Luka e valu fai o pues furuiva ma le lua sfuru. E no ta ua. Le ilo tina mo uso. E tala noa la i toa whalea. Te maua foi o le mumurko ni to iwa fai upe lima. E le o la mātou faitalia e pe mātou te whea veai. A se tua fafine o le aba. E pei o apostolo uma ma uso o le ali. O le awa in mai tonu ia le uso le o Iakopo ma yuta i tonu o le apostolo ina wanu Yesu, a fio Yesu i le langi. Ta taua mua yuta e peilau na utaua. Sa taua mua yuta o le tangata e le italitonu ia Yesu. Ia matau lia fo i le whama ia Yesu e mamalua perfecta. Ana o lona ainga lava e le mamanuai se perfecta. Lona lua, ai muli ane. A vea yuta matangata ua associate pa ua mafuta i tono o le mafutanga la ua apostolo. E te maua i o ngā nuenga sfuru iwa fai upe lua sfuru maltonu. A lona tonu. O na mea lo leo o ia matustala i eile tātou tala le. Tanto tusi le tanto te whaita wina i le leitai au. Amen. O le winga la o le ngō yuta, ia o le bi inga, ia po le praise. O le mau ma le talitonunga, o le tama lea sa whanau lunga i Nasareta i Galileia. E matau lia o Yesu sa whanau lalo i Betelema. Ia ono le ainga lea e whamautu i lunga i Betelema. O i lunga i Nasareta. O Nasareta i lunga i Galileia, a Betelema i lalo i Judea, i lalo i Meleia i Jerusalema. O le mafuanga ma le whaapongai, o le purpose nga tusi ai le tusi momua. O le apopo inga i Kersiano whaolaina, i a po tangata talitonu, e tau wivi pea i le whatuatua. Pataulia le fa mai tala tuspa ia o le urufa le atu, o le ta ua mai nisi wa tolo atu whaata ngata le i longa. Longa winga pengi spai sono o le maftanga. Lona lua, ina ia la patai i la tou, e winga i whaia aonga se, e ula la lea watu. Ma whaelo atu o la tou anga vaa. Ia o onga whaavai, pa ngā luenga e ala, i whaataita inga i le whaatuatua, e esele tua inga atari, tonunga leo atu. Lea lai la patai mai ai le au Kersiano, ia mai e whaatuatua i le atua, ina ia tū mau matau wibi i whaatuatua. Lona tonu, o se tusi e whaamawhanawhana, o se tusi e whaamalosi, ia i lātou. I le vaainga, ma le tūlai mai,
o le tūlanga le ua whanau mai tonu o le mafutanga, o le o ese o tangata, o le liliu ese o tangata whātua. E whoringa mai, ai, o le ala ua aine maunga le tō o le taumaenga le ua atu whaalili, whaalei longa i tonu poni si pai. Langa o le ua iei tangata ua whamai ua o ese. O le sāwani le tau mori mai tusi poni ke au mori mo i tātou. Ia po o le whaperitania o le message. O e tali tonu moni i le loto lotoi ma le onga tonu o le au whaaliliu ese. Ai tātou, ai tātau o na matuata wivi i le whātua. E le tio ala whamaitana tuspa ia e iai luko le au mai tonu, luko ai o le au mai tonu o le maftanga. Tau lia o taimi fo ia, tau lia e o Ioane le moto pantamo wa already iai e kalesia i e fitu. Tenga tusi mai iai. Pea foi la iai le talitonunga, o le ala tusi le lopo te tangata ke siano ia tusi ai. Langa e fōringa mai e tai o tusal tusi la yuta, ma le lua le tusi al tama le o Peteru. Amen. E umalo le tusi a Peteru, so o lo ma le tusi a yuta i taimole, e mi e tusi mai ai. Le tusi a yuta e tusia mai ai le faa le angaina pe faa umatia ina le malu. I le ti e fitse fu o le tusi le tusia i le vai tau pe ama i le ono lima anga i le ono iba. Ai fa umatia fa le anga ina le malu Yerusalem i le ti e fitse fu. A le tusi e Ioane, na tusi mai ina ua umon fa umatia le malu. Amen. Se yo o mai peia o le on o le bar se fu anga i le iba se fu roa tusi mai tusi e fa linga. Aleluia. O le alai ape whaala ue tele i le au kerisiano, i le au whātua o e talitonu i le atua. A whaila o oe maa ua le tangata kerisiano whātua i le atua. O le afo i la tusi mai le tusi. E avea e tangata mua po kerisiano na ave mua. Iai le tusi e ta ua whaperitania o le first audience po urua i tangata na whaalongo le tusi. A ulewo mai o tātou o na pōne wa taua la tātou whapea o le second audience po tangata lo na lua whaalongo i le tusi. So o e la maa o le tāua e po le tusi. E la patai mai i ante o e lo whantua i lau tau i vinga i le whantua. Leanga le wo o mai a fo i nei wha tau e tātou mata atu ma tātou whaalongo atu. I le meo le au ferosefea le wo mai. Amen. Ai o se la pata inga tu maulo whantua. Amen. Ta wibi pa malosi pa mausali lo whantua po lo talitonunga i lo watua. Nanga le foi tanto te whalongo atu tele e foi ia whantuanga. E se foi le la tau talitonu ia Yesu. E se foi le la tau talitonu i le atua le te auna mai whantua iai. I se foi talitonunga e se le la tau ingoa e tau wai Yesu. E se foi le ingoa e tau wai lo la tau atua. E se foi ingoa e tau wai le la tau perfecta. Ia o isi foi fai mai o le uso Yesu ia le la tau taitai. No e tele a filosofia le wo mai matali tonunga. Iona pone le la tala fe mai ai fo le tusia yuta o lo tala mai ma failo mai mo i tatou. Amen. Lona lua o le fe auta moni por San Vali le mai le tusi. O le a mai i latou uma, fa mai o i latou uma e patupuina le liliu ese ma whaaleanga ina, ma te ena i Jesu Keriso. E o mai le taimi e mai ai le atua le whaamasinoga e whaamasinoina i lato.
Toi le yala se mea tātou te alo i luma o le atua. Tātou te iu umalama i whaamasnonga i luma o le atua. Te tātou te tutu uma i luma o le atua i lana whaamasnonga. Te tātou te mana o iai, pe tātou te le mana o iai. Tātou te tutu i luma o le atua i lana whaamasnonga. Leanga o ia, e pule e ona i tātou. O le ola lea tātou te whiolai, o le ola mai a te ia. O lana whaamalo longa, amen. O lona whina ngaro fōie, o lona whina ngaro fōie, pasi ai lana, pen ia wa umaru tātou wa manoa, uma fōile tātou teimi le neia o langa. Po le ano tātou nau tātou te whia ola umin leila o langa. Ia ai pule mai lama le atua, pela o le whaamanatu mai ma le pe au le tau mori, au atou te pepoli, tangata li liu ese, tātou te tutu umai luma o le atua i lana whaamasnonga, matali tali atu i a te ia, e tusa ma mea uma sa tātou whaia, i leo langa le nei, pe le lei, pe wha le lei. Lona tonu, e whaamaoni pea le atua, e whaamaoni pea le atua na te tāofi mawina e ua filifilia me ia, me i whano. Amen. So pau ale mea tātou te whaia, ia tātou tū mau le whātua tua, ia talitonu le whātua tua. A whai foi tātou te whale tonu ma tātou se, o lo ia le a manoa. Le winga o le tala toi pa uai o tātou turipai, whātu ese i a te ia, wha mangalo mai i tātou. Amen. O le winga le o le tā ofi mawia, a wina o tātou e le atua. Ona o lo iailo na lofa muti vale, e tanda te toi talia ina ai i tātou. Toi whaafo wina ai le tātou mātanga maia. Ai au le whaiso oa ina ne i te ua tātou toi fo i tua. Ai ili lo ma le pūwha uma le atua. Ua alanga mai tātou atu. Alala tāte i tua. Ia malia leo lo lotu. E tāte oa ia i tua. E le toi mawasta manoa. Amen. E ngai whai atua. A whai au le whaiso oa. Ni te ua sasi a oe. Ua lata le toi fio mai o lele. Amen. O le mai mea ina po le lalanga ina o le mata upo o peo na tātou baba ai atu iai. E te e tolu o na vaenga i lona lalanga ina. O le whai upo moe o le whai upo e wha. I o lo tala noa mai i le Kerusiano i e tawivi pea i le whātua tua. O le vaenga lona lua e te maua le whai upo e lima i o le whai upo e suma le ono. Ia o le lapta inga ile au fai tua e winga i te ngata o lo tau mo fai e li liu ese ma wha vai mai al tua o le au Kerusiano. O le vaenga lona tolu e te maua le whai upa sfulfitu e o le whai upa lufuru lima. Ia o le lapta inga ina ia tū mau ma tāo fi mau le wha tua. Amen. E ta tala mai la le tusi ale apostolo Utah. Na whapea mai sa ia wha moe e tusi mai i le winga o le wha o la tanga masani. E wha mai le tala, ua whea tala i mai le anganga i a te ia. Sui se tui le au tū, le wha po ngai o lau tusi, ia malwhe au e te mori le tusi. Pei lao na tātou wha longo atu ai. I le mafua anga na tusi mai ai, ma le wheau po le sāwali o lo tau mori mai le tusi. E whai ma wha manatu i a te tātou. Ka mai sa, ia, le whai mai ai, o le wha ilo mai ai, o le ta ua le apostolo, o tangata ia sa tolo mai i tutonu. Pe sa su e mai se la tau awala. Leo mai wha le ilonga, pe wha pe na pe nisi pai mai tutonu o le maatanga. Pa mai sa tolo mai tonu whai a onga se, ma te ena le whaatuatuanga, ma whaafana wina mai ai le liu ese mai le ekalesia,
o le whaafānau mai le nganga o le te ma le liu ese mai le kālesi. O le la wai ati mai mai ai tangata telitonu ma tangata whātua ina ia tau wibi i le whātua. Tonga winga awa nei whaapa ole lo iai tonu o le ainga o le atu. Awa foi nei whaasama sama noa tātou māwhau pau se i tulo. E tatalia lo Yesu ke viso e whai mali e ma whaole. Tau mo whai e tū mau. Mea lea o ngā iai tātou whasoa au auna po au nanga i lungo ngā lungalu o peau. Ngā lungalu o peau le ea. E wha maru si ai lo tātou whātua. E tupu tātou whātua i le tau longo mai o ana a fionga. E le tupu so tātou whātua e le tātou wita fua i lesi. Pai fua tālau lesi. Mui fua lesi. E le tupu e so tātou whātua. Ai vai ai lo tātou whātua. Pa vea lo tātou e le ni so o Yesu. Wa fo wa tātou le whea lo whani e peo na whai mai ai oi. Ia lofa i le lua tutua oi, ia pei o oi lava i ate oi. Ia lofa i le li i le atua i lo loto atoa, ma lo malatu atoa, lo malosi atoa, o lo wanganga atoa. O mai lea, na ia wha ilo atu i whai a onga se, e ala i lona wha o ngā ina, le le tala noa mai i, o lo tala mai e yuta, o le whailo mai i whai a onga ia. Ai mai seo se wha malama na maanga i le au kerisiano, o wha ta i te inga. Amen. Mai le whea ngainga fau, o i mai le whea ngainga tuai, e whai malu i tau i ate oe, ma toi whawhangu ai i tātou. O sea o a onga tā ua, le tala noa mai o le tusi, o le whea ngainga tuai, e wha malama mai nai fo o tātou mafau fau, e le whea ngainga fau. Amen. Pa mai a whaataita inga mai tala whaasolopito, ma whaataita inga mai le nātura po le sio manga o mea. Mai leo nao ia valo, ia leo le whaamasnonga, e whea ngai mai la tau nei, tangata ia whaatupuina, whaaliliu e se ina o tangata. E whea ngai ma le awhio mai o le li, o la tau whaamasnonga. O le mea muli na ia popo ia tuai ma wha marosi atu e tangata taitonu ma kerisiano. E winga le la tau tu mau sali i le wha tua. Amen. Ina ia. Pa mana tuai o le oli o le tongiola. I e ua tongiola ina. O a e tu mau le wha tua a e mau sali le wha tua. Ona oli leo lo tongiola ma lo tātou tongiola. O le au mai le tusi i e wa uma ona tongiola ina. Ina ia, tu mau le whātua, mau sali le whātua. Amen. Ona iai, luko la neina tā balo ia mai le amtanga, o le au whale mai ki tonu o le ngā wenga po le ka le sia taimi ia. Ao, se. Vai a onga se. Amen. O lea mai malatou wa onga. E tinai e te ena rejected ia le tala po le mau ia Yesu Keriso. O ia o le atu, o le alo o le atua na maliu tanumia to e tu mai ma fio i le tino fa le langi i le ola e fa vavau po le langi. O le ata manino fo i lea, o le ala fua fo i lea, e ui ai i tātou, o e ua tali tonuina, le alo le atua, o e ua whātua. Amen. O e ua tali tonu i le okua le atua. Au mai le bala, au, tātou te o ai le bala, au le anga i leise se alo ai le bala, au a le. Aleluia. Amala tātou mautinoa, tātou te momoe, e iei le taimi e toi whangu mai ai tātou, e iei fo i le taimi e whapena o na aveina i tātou
I le ola e wha babau. Amen. Ia la peo na tala mai ai. Ia tali tonu la wa manino ia te oe le tātou. Tusi whai tau le la tātou watu ai. Te iau ili po le alo na tāua mo i tātou. Au tali tonu leo wa manino. Malama au whala. Ia e tusa ma le tala noa mai a le tātou. Tusi ia po le tātou malu tai au wha le nganga. Ile nei tai au. Amen. O vanga mo mo fai pe fai o fai mo o le fa. O mai tau wibi le fa tua o le lapata inga le wa mai. Se lapata inga ya ila tou teimi ia le tusiai le apostolo. Se lapata inga fo i mo oe moa o le tangata telitonu le tangata fa tua. Amen. Ia e tu mau ma ia e mausali ma e tawibi ina ia tu maulo whātua ia te ia molona malo, molona whina ngalo. Aleluia. Mane ia fo tu si ia mai le lua pe te lua lua, pe lufu tasi ia markaletia e lua fa pe tolu tu fine lea. Ia ana tongia vi ia le li. Te mata fa tau tusi le angole besenga lea ai fo fiwa lesi esel popoto tamai te fa tau tusi. Masue le fiau ngā lele, ia lele, aleluia. O au o Utah, ia lenga tala atu, ia tala anga o le tangata o Utah. O le au nā Yesu Keriso. O Utah, o le apostolo Utah, tu maulo na whātua ono o ia o le au nā Keriso. Te loa oe maa o le au nā Keriso. Nanga o tātou taliaina, Yesu Keriso e whai moro tātou a whaola. E tātou ma whanau a le atua. O oe lama o le au nā a Keriso. Peila o na iei a Utah. Peila o tā ua le tele o teimi e whai atu ai a tātou malu taia. O le teimi tātou te talia ai Yesu Keriso. Amen. E whai mō tātou ali i mō tātou whaola. Ua whaola ina leo tātou anganga. Ua tā uami o tonuina leo i tātou. Ai tatau o nā vea oe mau. E whai ma au nā Keriso. As a servant of God. O le au nā lea Keriso. E mafuai o na tā pena i lea tua ma Yesu Keriso. E mea o le taui. E taui ai oe o le au nā Keriso. E taui ai foi mātou o au nā Keriso. Amen. Tō lono minga tātou te le nofo ai ma tātou pāpei o le tamaititi foi lea na tō o iai ia le tā leni e tasi. Batu le tā leni ai alu na nā. Na le fia iai le matai. Talitonu foi la whapenal. Lau Yesu ele fia ia ta ua pe ata le fai se sina ngā luenga i stono la na ngā luenga. Ai maua le nganga ma na ia foi na ngā luenga o le ta la ia maua i se nganga mo ia. Amen. Au na a Keriso. Ai foi tau i oi li se e fasu malu. O lai pese mai le perfect. Ile au na le ua faa ua whaeaina, ma ua fia iai le atua, ua malie iai lona loto, tūlanga umana, o loo iai fo ilo nā nganga i lunga ia teia. E mataulia fo ilo le tamale o mareko o lo au maia le tū leo Yesu o ia o le auna. Langa i le mana o mia Roma, se tupu, e le mana o mia Roma se perfecta o i se afo, se fo mai, ia po se atali o le atua. Paule me mana o mie Roma, o le au na leanga e tupu uma tangata Roma. O ia, o i tātou, o le au na Yesu Keriso. Whaftai lo wanga waa le o whaingoa nai o e ma. O i tātou o au na le a Yesu Keriso. Ina ua tātou talia o ia e whai mali ino whaola. Pa mai lea, o le uso Iakopo le e ona le te foi na tala talatu le la we mala malama ia Utah le po we mala malama ia Iakopo. Hallelujah.
leo Iakopo le tamaititi whangamano, leo Iakopo le tamaititi mai o ilunga i Nazareta, le uso Iakopo, o yo le uso Yuta, aleluia. Mai lea, o le whamanianga lea umai I le tatou tusi. O le, o ua whaapa iaina le atua le tama. Ona tua te talia Yesu Keriso, ta wami o tonuina lea oe. Ona sila mai lea le tama, le wamatu oe le atua ina watalia Yesu Keriso. Whaamamaina I tātou le toto, sila mai le tama. Ua umana whaamamaina o le toto. Ona whaamanganoina lea matua whaamamaina o le tama. E mea tā ule maenga Lupa Peritania or sanctification. O le whaamamaina, tā uami o tonuina, justification, sanctification, ina ia, o le whaamoe, ina ia whaeaina oe, glorification, o le whaeaina. Waenga ngai tolu o le olanga au na le tangata. Amen. E te taua o na tātou processa lau savalinga ina ia o I le whaeaina. O le lo whaeaina lena, le mwhaiei o na e anu le ola I si tianga. O lo whaeaina le mawai lau pale, tufa ngā pale. O lo whaeaina le te sa whaeai I le la o aia le tupu mut. Le tā pena o le ainga alea. Ale tamai ma moe malana vapo lana e kalesi. O le whamunianga lona rua le au mai I. Pa mai e leo ina e Yesu Keriso. O le upa Peritania o le preservation. O le apa tu sisi tu le lata mai mane mana ia. O le whaasao a Yesu Keriso. Nei o le upu whaasao. O oe lama, o le tangata ua whaamamaina I le toto Yesu Keriso. A o oe fo I o le whaasao a Yesu, a o tā iai le nei lalolai. Umasani tātou sa mo le upu whaasao o se mea taunga whaasao mo le lumanai. Whaasao se mea le lei. Aleluia. E ame po ila iai le whaapelepelenga, ma le leo le lei, ma pui le lei, le whaasao, te le whaasao le whaisa moa, I mo meo, ia te la whataitai ngō mātou, tai sami iai I le whaasao ale au vaenga, foi lea whai ba. Le nā whaasao e sānge, e mawalo oe anu e ngoi mai maso lai iai le whaasao, ia whaasala lo tātou. So le whaasao la o le whaatoanga maso la e whaitai, I le sami ngātai. E sānge e anu e ki whangotai. O le alo, do ngā lala I lo fia, ai maso e sānge I maua oe whai e ngāsau. E maua lo oe whaasala lo oe. Ai se alanga o le whaasao ale mā lo. Ape ngā po ila sa mota te vea ko iei whaasao I whaisua. Na e whaatopu ar whaisua po le ale. E whaapele la iai e whaasa. Pape nana oe li a o I tātou iai le larola. Te lafa me iai a kopo sole o outou oe ua whaapa iaina e le atua e Iova. O outou fo I o whaasao a Yesu Keriso. Le anga na te leo ina ma pui ina. Amen. Ma na ia pe aveta ua whaasao a Yesu Keriso le whai uino nei tausanga. Awane ia aveta tau ma whaasao al Filipo o Santani. Le anga na te le whaasao ina ses. A foi le wha mai e sau e ngā oi. Pasi ma wha umatia. Au Yesu Keriso na ia sau ina ia maua oe le ola. Kona whaasao ina leo oe. Te ia, se yo o le taimi e fina ngano ai. E wala au mai ai I tā. Wana tā watu lo lea. O oe la ma o le whaasao a Yesu Keriso. A tā iai le nei lano langi. O lona wha moe moenga. Na te leo ma pui ai lana whaasao.
ina ia ta fei loa I maia ina ia awa nei whano oe awa nei whano I tātou a ia tātou maua le ola e whama mau lona tonu mai ia maua lona tonu oe ua bala awina e ngata o le au auna o oe o le whaasao o oe o le ua whaapaiaina whaamaniaina a oe foi ua bala awina o le calling high calling from God o le bala awina maua lunga o bala awina ai oe mau e whaia lona whina ngalo e pei ona whaia I le lai leo mai se au angelu e whaia lona whina ngalo Aleluia. Awa bala awina oe bala awina ina ia whaia lona whina ngalo le lai ma ia I wha malos tau lia o tau o e ua bala awina o au auna Yesu Keriso o e ua whaapa iaina o le wha sawa Yesu Keriso e whaia lona whina ngalo I le lalunai a ia e ta wivi ia e ta tu mau I le whātua ia te ia. Aleluia. O ia ana te leo ina I tātou. Pamai leo lea fo ia. Pamai lea. Ia whātele ina ia te o tau lea lava alofa. Le mafuanga lea. Mafuanga lea veai oe maa au na Yesu Keriso. O lea ua whāpaiaina o le whāsao o lea ua bala wina mai. E whaateleina la na lona alofa ia te tātou e le whaatitia lona alofa. Tua whaatele a lona alofa ia I tātou. E le alofa le whiri ia te oe maa. A le sau e ngoi, e whasi, e whaaumatia. A o ia, sau ma le alofa o lona ola e sui ai I tā ua. Lona lua, whamaia, tā te manuia. Yango ta ua au na a Yesu Keriso. O I tātou ua whaapaiaina e le tama. O I tātou o e o ua whaasauina a Yesu Keriso. O I tātou ua bala awina e whaia lona whina ngalo. Tātou te manuia la e a whaia lona whina ngalo. Amen. Lona tonu e le mamae lona anga le lei. E le mamai lo na anga le lei ia I tātou e pei o na laulauina atu. Pa mai lea, a le foi tala mai foi upe wha mai le au pele. O lo ua matua wha malosi e tusi atu ia te o tau. I le wha o la tanga ua tu tele. E le ma whai tau lia, ma wha tala ma wha ma tala le mawalunga, le loloto, le lautele o le whaolatanga, ma saunia ma tāpeneina Yesu. O leo ua bala awina ai o tau, leo kerisiano ma leo whātua tu mau le whātua o o tau e whaalauteleina le whaolatanga. Whāftai, ia pono tā ua na whāftai ai la tau nei e lei whaavai le whātua. Ana lato whaavai le whātua ma lato le tau wibi le whātua. Tā moe le o mai le whaolatanga I o tātou taimi mo tātou tangata. Si ai le ngango le whaataima ia te I latou ona sa tū mau le tau I linga I le atua ma lona whenangana. E ui ai na whaingatā, e ui ai na whengai ma sa wanga. Ai lei whapea na whaititia ai le latou tau I linga, whātua I le atua, ina ia o mai ia tātou, le alofa lea ma le anga le lei o le atua, ma le wha o la tanga I Yesu Keriso, tātou loa ma mala ma lama ai ma tātou talia ai, o ia e whai mo tātou li mo tātou whaola. Pamai, e tatawai lava no tusi atu ia te o tau ia popo iatu, ia o tau whaamalosi o na whinau mo le whaatuatua na tuuina mai whaatasi le aupa ia. O oe mau, o wai tutonu mo whaitawina o le aupa ia, e awai o na tātou whinau, e awai o na tātou whaamalosi,
ko ia molona fina ngalo au tatou maua le amanoa au tatou iai le nei o langa le tu mau tatou te manu malo ina ai se nganga pa malo si ai se nganga mo ia molona malo ua lata mai amen mai le fai upo e fa ai pi ese mai le oso mai le fai upo e fa mai le fai upo e fa awa ua wane fa le longa o isi tangata mai le lapta inga mua e amen ia na ia tu mau matawivi fa tu alela mai le fai upo e fa mafu angale ono tangata wo mai wo fa spai mai tonu o mai fa le longa haleluya fa mai lea o la tala noa mai el kalatia e lua fa upo e fa e te maua foi ore mo pe te lu e lua fa mo mua fa mai lea ore fa upo fa mai a wa ane fa le longa o istangata wa leva foi ona mwai tusia o ilato na matua malama le ia le ngata foi o le perfecta mai ia te me u fale mai ia luko fe ai i to tonu o mafitanga taulia la o le luko le fa mai ofu fa ma moe a loto luko longa winga la e ma moe mai ia fa mea la lai tonu ma onga lai tonu leo mai langa o nai ofu mai ofu fa wao ai mai le onga manatu se ele o le talitonunga le talitonu yai au kersiano pale au fa tua ya o mai le ofu mai ofu fa wao ofu mai ofu le ma moe ai saule onga fa luko se tulo e te ele talitonu ya Yesu Keriso o ia o le alo o le atu. Maia, ewa mai wa lewa fōia na mua i tūsia o i lātou, i o i le nei lama whaasala. E wha le matau i lātou wa li ua i lātou le alofa tū noi no tātou watua i le wha mata aitu. Ya o ngana le wha mai e le lapta inga. Mai ala tau whawhiti i le ali, they deny, they rejected Jesus Christ. La tau te ena, la tau te le telitonu, matua whailonga fsili. Yesu Keriso, Yesu o ia o le Keriso. Yang o le tama Maria o le antali o le tufunga, la tau uso le tama lele o yuta ma Yose, ma Simona, ma Jacob, pa fea whanau mai a malia se Mesia. O le Mesia e awhia mai le langi. Aleluia. Pa mai lea. O te fia whamanato at fo, whaipoe lima, o te fia whamanato at fo ia te o tau le mea na o tau loa na mua, lea la mai lora meo illustration po pataita inga. Pataita inga mua, lea mau whai upoe lima. O te whamanato at fo ia te o tau le mea na o tau loa na mua, ua whaolaina e le ali i le nui ai kopito. Ai ai tangata na lātou te ena, na lātou li liu ese. Tēnā iai le aingo koku, koru. Maisi maenga, ainga lenga. Na whaamanga ele teimi o mose, ai follow ina ele li tasi lea oti na matua matautia. Ona wa lātou li liu ese. Le ngata foi o i lātou nisi o i lātou, no e asile, le whanua. O i le lau ele. Ai o maina o ia, ngā o Iosua ma ia kopo teritonu i le atua. Ale to tele na li liu ese o lātou mafau e le teritonu i le atua. Lo lātou atua na mafu ai o na whata milo le bao i le whase furu tausanga ona wa.
liliu ese la tau mafau mai le atua. Asa mata I vabenga whamanianga le atua. Tasila le illustration post whateitainga o le whamanatu mai a I tātou o le au kerisiano. Pale au whātua. Tongo winga e whaatanga ma o mai atu langa ia. A o lau whiriwhiringa te whiriwhiri ai. Pe te talia lea o a onga lea. Pe te ena lea o a onga lea. Wa mani whai upe ono. O a ngenu whai. Asi le whaataitainga. O a ngenu whai o e na le tā o whilo lātou mamalu. A watu uai lātou le mesa lātou no nofo ai. Wa tā whia e ia no tanga e whaambau lalo pōngsa. Te ia o le whaamsinonga o le asteli. E lua mainga le I mongua. O lo tala noa I teimi foi le na sau. Na tuli mai ia Lucifelo. Ma le tasi mai tonu o angelu. Sa te tau ona lātou no nofo I le mea sa lātou iai le po ia ma le mamani. Ae no wa lātou whātu I ese na liliu. Mai mai no le lātou liliu ese. Lātou whātu I ese. Lātou le taritonu ia Iova le atua. Ngā lainga lātou talia. Ta tani mana musumunga. Tuli ese ai loi lang. O nisi foi tali tanunga mawhauwhaunga. Amen. Sa taulanga o maino nofo le lei. Awane, e mai foi fia hoi. Ia fufine o tangata leta ua mai le kenese. Kenese ono fai mua e o le wha. Ke wha mai na tutupu mai ai mo me o tangata tino mawale lunga. E au anaki, tangata anaki, le iei le tama o kata, oi foi. Korianta, tangata tino tele, te ua tātou o tangata sāu, Ia le lafa mai la ua tā pena I le atua, le fulatou whaamasnonga I le aso tele. E lai mai se whaamanatu masitoe whawhang, aua tātou tele liu ese. Amen. Ina nei whaasalaina I tātou, e pei ona whaasalaina o I lātou. Ma pēr foi la whai upe fitu, ma le whai upe valu, le what, au mai foi le tala whatustusa I le tūlanga sa I le aia so toma makomoro. Tani liu ese ma le atua, ia nao le aingo lota ngā o lota malana whanau. Ai le liwa kwai male ava a loto. O ata whata I tai e mai le tātou. E whai ma wha natu ma whawhangu. I le au kerisiano. Le mawhai ma tusi mai le apostolo. Iau talitonu wa e loa le leia le winga le whaaso toma. Pa le whaakomoro. E le fia I ai le atua. O le a le tele o tala ma tele o whainga, e le fia le atua. I tuai ngā tangata nei, e angana mafua mai so koma, ma komoro. A whailana sunuina so toma ma komoro, ona o le talitonunga lea ma o onga le, e whapenala I tātou. Hallelujah. A baba ia tu le tapau leo le tusi na mai ai le, te tala le ai winga I le tino o Yesu, o I le tino o Mose. Kaua le tala le teimi o I whenga inga tuai na o maliu Mose o le tusi a teo teo nome. Na umalona wha ma bai Mose le nuu, o na alu lole lungo le maunga o nepo. Ele itoe sau ilano Mose na watu ama maliu ai Mose. Paula na o le tala wha mai foi leo ana tanu e le atua. A le fato ato e whaamatala mai le tala le I e le tama o Utah. E whamai ai, a o Mikaeli o le angeru silisili ina wala whinau ma le ti Apollo na ia whinau le tino o Mose. O lona winga tau mai, na sau Mikaeli lalo le taimi lea na li fwai Mose I lungo le maunga o nepo. Ma tau lia la Mikaeli, o le whaitaua lea le atua, warrior, God's warrior. Ele sawai ia le tamo o Kapilielu, leango Kapilielu le a whiau. Ale la sau whai le taua lea, ai mafua le taua lea,
Makaulia e masani le leia Mikaeli ma Satani. Nanga ore mua Satani o Lucifero. Sai lunga. Mele ma futai nei Mikaeli ma Marcamo Capirien. Lela va menga fai ele la taua. Ai lela ma lo ai Mikaeli. Ai le fa mai. Na la finau ma le tia Apollo o Satani lea. Na ia finau i le tino o Mose. O le finga o marka ma lo le tino o Mose. Ai le i ave i se whaatanga. Ua nā o le whaamalosi o na lafo atu o se upuleanga e whaasala i ate ia. Au ana whape atu ia wa i le li i ate oe. Ai le whai upo e se furu. A o ia le iai le vaenga le o leu tātou o mai whai upu lea o le li liu ese le whaatotua le vaenga lona lua. O le vaenga le se furu anga se furu mat a o ia tangata la tau te upuleanga i mea la tau te iloa. O mea fo i iloa fua i la tau. E pei o mea hola e leise o la tau mapau. Le lau whaatusa tangata ia. E mafua aina li liu ese tangata. O mea hola i le inge mafau. Ia wafo i la iloa e oti le mea lai fai. Ai fai ia. Ia o tangata i le inge mafau. O lai ba ia to le afi lea nga ia. Alai oa. A o tangata e whailona mafau. A tu watu lona lima i le afi o le mea muai. Nga le tu koe tu ua le i le wafo i le whao ngalo na mafau. A e muai lo lima e. A o tangata la i e whatusa i uta. Amen. O le ilo e o i le afi. O le i unga o le afi. O le tia Apollo na o le sau e whasim whao matia. A e oa i ai. Le le whatusa. O tangata i le ingi mafau. A wafo i le ilo sau mafau. Te le ilo le mea sao. E te leilo le mea tonu, e te leilo a foi po se po sa. Le anga whai ua le iei se tonu le mafau whau. Amen. Te le whautua mai iei au ke usiano. E te haruro i o ue liliu ese ma le atua o na wha. Tusa lo oi o le tangata, se i tulo. I le manu e le ise mafau whau. Wa lai ona e o yo. O nga wa au tilo mafau whau. Ale lai mai i o se lapata inga o se toi whangu. Pa mai lea, oi tano whaia i lato wa lato sa babali i le ala o kaino. Ma feosofi atu i le seseo pala amo ona o le tutongi. O le ita o e fo ia, o kaino fasioti fua ia. Ona wa. La ilo le leia, sa te tau ona whai le leia na taulanga ilo na lota. A leala, pala amu, la whai atu le leia i ai te perfeta. Awa te anu e fetu ule no. La whai atu le leia i le angel, pala amu, awa te anu e fetu ule no leo mai. A lea mua, e moio lepa, alai mata tasia i le oloa le wa o whātu ia po le tupu. Au leo le tangata na whaangangana e le atua le asini. Awa e atu le asini o le atu ia. Le lai maanga ia le manu leo. Le nga ke wa ai wha le anganga ia ila. Le mata atu le tu mai o le angelu. Ma le pen. Ai le iloa e pala amo le. Le kingo ai oki wha le anganga. Vai atu foi. Ei loa ele asini le angelu sili le tu mai male pelu. O le la fasioti. Ai le loa e pala amo. Ona wa. Whapongi salo na mafau. Whapongi salo na taitonunga. Ile oa. Lengo le oa lenga mafua i ona fai. O le a onga mali taitonunga. Le la patai mai ei. E foi taimi. E ofa glofo ia te oile se lenki a ilona ia lo wala wina o oe ole wa whapa ia ina i oba o oe ole au na te riso o oe ole wha sao i Yesu ke riso o lo wala a wina e whaia mea tonu. Amen. Anganga ba ia kwa kupele ofa mai a pala amo kia ilona tambala a winga. Aya.
ai whātau nuina. Ia whaangangana lo le asini, e le atua le asini e whātonu wai tāua. O le vaenga lona, whamailea. Al amo no le tutongi, ua whano fo i lato, le fo wale a koru, le lawa koe mai i. Te fia sili fua la ua uma le tō whinga ia, o le lātou tō whinga ia, o le vaai o mo meo a le o lātou ia, e vaai ia i o le manu manu, ma ai lau papa o le manu manu, ai tū pēa le au sa, ai tū pēa ia, a rona ia malana whanau, e ngā rurua e lātou, tonu o le whale pita whai. Hallelujah. O papa i lātou i o lātou whai ngā ai alofa. Ia lātou a ai whātasi o tau ua le mātata. Ona ai lava i lātou o au i lātou e le o eise vai. Ua whelelea ina i matangi o la au ua malili o lātou lau. Ua le fua ua mate whaalua ua lia ina lava. O pe au sou o le sami ua whaapuna ina ae. Mea e maasi asia i lātou o whetū whewai. Ua tuu mo i lātou le pōngi sā o le pō niuli e whaavavau. Pātusa uma i ai tangata i au o ese i whātua. Amen. Lea mai ei lea popo inga ma le lapta inga o le liliu ese mai le whātua. A whailana tupu i ono pō i o Utah. Ma le taime o le tala le lei. Le au whātua o whea ngai a. Whainga tā tele le lātou whea ngai aima. Ia a tonu fo i wale la bāpe a. Wale tū mau ai whātua. Mai fo i lai taime o tātou. O se a o onga mo se lapta, inga mo se toi whangu. Amen. E o vale a ma le whaamuni eina le tangata. Lea ua whātua ma te li tonu. Ai toi fo i ai tua. Ono wale la vātu mau i le atua ma lona whina ngana. Wale la vā whai le whina ngalo le atua. Amen. Ua pori pēa. Ai mana i atua le lalulangi e leie. Fia mo ori ai. Ale nā fia e vame mabai. Nā foi oli e vame mabai. Ai ke riso si ai nga fia tu mau ia te ia. Amen. Tasi voi leo tusi o le toi au mai ai le ngata na mai ai le tino mosi. A le toi mai ai le tala ia e noka. Na vano ia fo i la tau e noka. O le toa fitu lea tanu mai ia atamu. O whapea mai whaauta e a fio mai le lii maona au pa ia e mano mamano. A whailana, o le ngā luenga lea sa whai e mdea whaila tala mai i. Ngā mori mau whaila e noka i whaaratanga a o na pō o ie. Le tiola a veolaina e noka. O na o le sa whailana ngā luenga. Preaching, sa whai sa la hunga e noka. Fola le whaaratanga. E iei le taimi e iei le aso. E toi a fio mai iei le alii. Ma le mano o le aupa ia. Vai le tala noa e noka a le tala noa i le taimi le o second coming. O le toi a fio mai o Yesu Keriso. A le tala noa mai o le tusi al whea ngai gantuai. Paftai a e noka o la tau foi lea ave o laina i le langi o le ata lea o le tangata o le avele o laina o e noka i le langi. O le ata manino lea o le seitianga. O lo tino foi la le tino la le na alwai e noka i le langi. O le tino fa le langi. Tasi le tala mai e tala noa mai e. E wha mau nia i e se tianga. Aleluia. A whaila na ave o laina e noka, ave o laina e lia. O le ata manino lea e wha mau nia e iai le taime toi tu ai le tangata
talitonu ma le tangata whaatua-tua i le atua. Nanga o le whai mai atu spa ia tō tele o e momoe le puepu la tau te ala mai o isi le ona e whaamabau a o isi foi le inusia ma le whaanu maina e whaamabau. Tala noa mai foi paulo i le tūlanga o le toitu le langa o leo tatu tala noa langa lena ave o laina e lia o i enoka. Aleluia. E fa pena foi la tato fa tai pe atu por se kianga o le tatu te feola. Aleluia. Ia ai pule ali atua po le ali tai me fa tu puina ila fa tau no ina ilo na fina ngalo e ala le sitia. Ale o tatu mata. So leu a mata li no una fau mai le fauina o le malu muli. E fau tatu mama iato tala noa nisi le taua le muli tam seko. E le whatau muina mena se iwana ngā wa abele au pa ia. Pa abele se tianga whātai la le au mai i a. Au tai a whio mai le li ma le au pa ia. Ma ona au pa ia e mano ma mano. Pa mata i te iai i le au pa ia le mano ma mano. Aleluia. O le upa ia lea o i lātou umana talia o ia ma whātua i lona suafa na ia ambatu ia i le manuia ea bea i lātou ma whānaua le atua. O i lātou na tūsia o lātou ingoa le tusi o le tamai māmoe ma tusi o le ola. Aleluia. O i lātou e abe le siktianga. Amen. Lātou te wheiloa iai mo le lātou atua i le langi. O Yesu Keriso le tala noa mai ai ia le afo. Ia Paulo ia Korinto tala noa mai o i le a Tesalonia. Wa tātou te whaalongo i le leo le pū, wa i lia le pū le atua e mua fōr toi tu mai o e naoti o ia Keriso. O na liua lea o i tātou ma ave na i tātou. Ma tātou wheiloa e ma Keriso i le langi. Pa mai lor fai pasuli mai wha masino ai tangata uma ma wha salaina ai e wa mio wha le matau uma lava o i lātou o na o lātou ngā luenga wha le matau uma wa lātou whaia ma le wha le matau o na o lātou upu wha tau tala fo i na whai ia teia e tangata ngasala ua wha le matau. Lātou te tutu umai lumo no whoa wha masino Keriso e te tauai. Tātou te tutu taito tas. Ai ese la taimi tātou te tutu ai lumon fōna whaamsino. Peo nou tā ua, no le taimi le ave aile se tianga, ai whaamomoe a tangata wha le matau. Tangata le telitonu, pato a whafangu i o ina ua uma le awhe tau sanga sa nofo tupu ai te viso palana e kālesia, o lana au me mea. Au mea mamae, po e na talitonu mo whātua i a te ia. Tau lia uma le awhe tau sanga ta tala mai sa tani. Ala e loka i o ia le terfeta pupelo. Ia ma le tarako. Tele ingoa le loka umaal tanga taitas. O le taimi lai whamasinoina ai tangata ia le ave i si tianga o le momoe, e whaamasino i lumo na fo. Pro foa sina le tala noa mai, e tuspa i et whai tau fo i le whaalinga i luasipuru, whai upa sutasi a ngai whai upa i luasipuru ea. Amen, le tala noa mai, whaamasino ngā lea. E whawhangu ai i lantou uma. Le tala noa mai ai i el tātou mta upu le whai upu le sipuru ma le lima. O le suma le ono le la tātou iai o le vaenga le muli. O e mui i lātou ma wha meo. O lo sa babali i lātou tusa mo lātou tu ina nau. Mana tau tala mai le ngutu i upu wha sausili. O lo wha nene e atu fo i lātou i ali e maua ai mea. O mai lore le vaenga muli le lapta inga muli whai upa su fitu e o whai upa e lufu lima. E tāo fi mau i tātou le whātua. Ma le oli o le tōngiola, i e ua tōngiola ina. Au tau le au pele i o tau manatua upu na whai mai ai ana mua i le au perfecta,
o lo tātou wali o Yesu Keriso. Na lātou whai atu i a te outou, e iai o na aso ngā tai, o ta ngata tauemu, o e sā mabali e tusa mo lātou lava tu ina nau, male whaale matau. O ta ngata lava ia wa lātou wabai ese, wa mio whaale tino, ua le iai le atua. Te ua le iai le nganga. A outou le au pele, i outou wātia e ia te outou lu tau whātua tua, e sili ona pa ia, o le nganga pa ia tau te talo ai. I outou whātua mau ia te outou le alofa o le atua, ma whātali tali atu i le alofa o lo tātou ali o Yesu Keriso, e o atu lava i le ola e whāmabalu. O le tāua lea, o le tātou tū mau i le whātua. Pausali i le whātua. Aisea, e makua ori alu tātou tōngiola. Ori Yesu Keriso o le tātou tōngiola. Ona o tātou oe ua tōngiola ina. O lo tū mau i le whātua. O lo mausali i le whātua. Tātou te leo li liu ese mai le whātua. Amen. O le nei, pe upule lupulpa, o le nei ia te ia na te mwhai o na leo ia te outou. Ina nei pa u matu ina atu ia te outou, ua le po nai luma o lona mamalu, ma le fia tele. Aleluia. O le kale sia e leise pona, e leise manumi. O le kale sia wa le lei masania o oe ma. Aleluia. E ni i aile atua. Sa mo oe o le au na Keriso. O oe wa whaapa ia ina e le atua le tama. O oe o le whaasao a Yesu. O le ua wala awina e whaia lona whinanga. Aleluia. O ia o le tātou tōngiola, o oe foi mau o le ua tōngiola ina. Aleluia. E au na le ie ma le wha maoni. Ulu whale maia le fia o lo wali. O lona oli lea. O lona mitanga lea i lana whanau. Tā whaia lona whina ngalo. Tātou maua ia te ia ala lo tātou whātua mo le tātou taritonunga. Aleluia. Tā pena ai oe, tā pena ai tātou walata lona toia whio mai. Tau nia tui tātou li whamana tuina. O lona whanau mai. Wina o le nei tausanga. Aleluia. Telefoi ia tāla. Telefoi mawhauwhaunga. Telefoi talitonunga. Ia wala lafo ma. Whapea mai e o mea whapau. Aleluia. Le kirisimasi. Aleluia. O le alama le talitonunga o le afo ilo mawhauwhau ia i winga le kirisimasi. E wo whamanatuina e au ia. Aleluia. Le soifua mai o lo wali mo lo whaola o lo tongiola. O le na ia whaia. Le ngā ruenga tele moa. Whaola ina le nganga mo ia malona malo. Aleluia. Si tātou atuia le langi tātou sin sao le ia Yesu. Le a le asonga e soifua ai. Le taimine nei le alo talitonunga le au ma fuponga lo ande iai. Pe ave lunga pe la foi lalo pe tongi le autafa o me fa pau. Ai ole loto e te talia ai Yesu Keriso e fai mo wali I mo fao. Fai leo le aso maaso tātou te whamanatu. Fai maaso soifua mai o ia I le lalunai. Tango le ta ua tuspa ia. Na whanau mai lo wali mo lo fao. Ai whaafitai na te le tawina mai le aso. O le mea lilo e peon whai mai el tu se yoku. Na o le atua na silfia. Mata atu foi no fuanga sa whanau mai ei le li o ne le li o Yesu Keriso tonu Betelema.
Hallelujah. Failo foi fetu, failo foi moli. Hallelujah. Failo sa soi fo sa fana o mai lo wali I mo lo fao. I ona tatou fana na mai la nilo langi o fale mai nilo langi. Papena foi lo wali I mo lo fao. Ala o le aso o le pule le ale atua. Ai fa manatu soi fo mai o lo wali o lo faola I le nganga fia. Te motive le lei te fa pena te fa manatuina ai le aso soifua na fa na mai ai lo wali ma lo faola o lo tongiola ma lo tongiola e oli oia ona o oe mau e ua tongiola ina I lona toto lona maliu lona tanumia lona toe tumai ta mor tanto wa malu tai au le fa le nganga. Amen. Moli atuano wa nganga fa te tele ya te o to uso mutu fa fene sunga foi au no falitua ia ko meni mai ma mafuta mai tanto malu tai au fa le nganga ia talo ia fa munia atu ale atua ia ila na fa malolonga ia na fa mamianga ia te oe male ainga ia male tanto ma tanga fa te atu foi ile tanto CEO le songa ia Mike Pureta male insinia o le tanto por kalame por le tanto fasoa ile nei tai au fa te foi tanto sponsors ia ono le tau pito la au tamawa uman ngan wenga le tangata ia tuina tua li manolilo o nga pa ia e te fa matala loto to stay mile tua e mata matai lau fanau ile nei por kalame male nei au nanga ia lau fa unga mau fa mnyang fa mnyai sio matu wetu no une tua da to umana mafuta mai le nei tai au isi foi taimi mata ne ia au fa mnyanga tama pamangalo mai lo wa tali e mangolunga so biinga ona o Yesu amene amene la foi se fam talanga mo le tau tamali ia e matua atu ina ya ne nau tainga awani o tatu fano ai tatu maua uma le ola e fa bau ia leli te tono tai au le tatu waso muli ia ole au nanga por kalame ole malu tai au fa le nganga ia tai atu ia so soifua maso mato wola ia tato feiloa ia fia tai au e ni so por kalame ro fo mai ia ole tato faia onga le songa ia fiua wa lesi mai Samoa mo le senga popoto tele ia ile ai mai no mamao le ala ia ia ile ia mai se fo nisio au ona ia o fa moi mai ia mo le fa o wino tato por kalame ia ai mai se fo ile manai o manamo nga wenga ia tato feiloa ia fo ile lungo nga manu pe au le ia mai ia te nei ia e Wellington o le mua ia e lufi ai upo malo amen ia fo ina ia ai tato tele aloisia ale stempa pa nei ia mai ia te nei ia e fa to fa so i fuatu Samoa manuia nenei au. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or
0800 877 328 or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.